Dophani samung khlainani eba kami amchaini bagwi hamkraini samungno tangnani bagwi abo dophani samungno khlaithai hinwi borok khao chongna nango. Abo hai kheno khao chongwi uansugwi tabuk samung tangwi tongo EM Runel Debbarma. Abo haino lai thangnai sal kisa swkang kami kwtal parani takhuk Hopreng Debbarma Sidai Mohanpurni lamao bike accident wngwi langma cholangmani. Aboni bagwi nukhungo belaino kha khamlaijak. Bini nukhungo thangwi je mansak chubaikha EM Runel Debbarma. Abono karwibo Singwlwng parani bukhuk Robimalani khakchang pandao thangwi bini bwsarokno je mansak chubaikha EM Runel Debbarma. Logio manjakha 2 nong Mohanpurni Tipra Mothani President Deepak Debbarma tei Tipra Mothani adongrok. Kisa bwkha thanda wngkha mo ta no kunchuk khaya hakhe tono ba mono. Naikhe ani sao. Naikhe ani sao. Hwnkhe borok naimani pono wngtwi khe tongmani nok chaya ta nang saka ta aro bo wng tongo chini doctor no, bo doctor ta Tiprasa. Chwng naisok. Masa bo 7:30. Hwnkhe manta manta khe nogo no 8ta baji kha. Boro aphuru bo Mohanpur no? Mohanpur kho aphuru. Hwnkhe a sakmar log log no nini rugi muting tongkha. Phaidi hinwi sa aro. Kang tabuk borok naisen naisen kang to naina nang gari bithanani tongor de hinwi sakan je LBM gari se phai tong phai aro bo. Ambulance. Ni abo malai ya ta. Nang bo nang bo ma khaichai bla chwng le khaichai bele chini koti bo. Thik ase. Da. Hambai do. Oko. Nung khe sao di. Duita nukhungo chubachu khai phikha. Kaisa hwnkhe kami kwtal hwnjago omono, eba Shiv Durga bo hwnjago. Oro koyekdin swkang chini takhuk Hopreng bo Mohanpur accident wngwi bini langma chokha, GB o thangwi. Tai Singwlwngo, Singwlwng kamio chini bukhukjwk Robimala, bobo tini 13 din bini bo, 13 dino bini family no, bini chwrai khonai no phai oro bo kisa misa chwng chubalai phikha. Hwnkhe phainai salo bo chwng haikheno chubalainai. Oro sab sabo hai manjak phaikha tini je oro chubamani. Chini amchaini no chini block president tongo, local ni chini leader rok tongo, village ni member tongo, dana anto tongo, tei chini kormi, sokriyo kormi rok joto tongbai Tipra Motha.